Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn walɛ, cäŋ kɛ 11 kä pay 4, ruɔ̱n 2024. Mi ɛ ji̱ ram ɛ ji̱ di̱t, kɛn kɔn rɛy lɛr kä mɛn banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kä ji̱n ba ku subscribe kɛ ɣöö bi lät in kɔn tin ba nööŋ kɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan cikɛ bi rɛc. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ. Ca dieth gatdä da̱ŋ rɛw ca kɛ yiɛn kɛ run ti cuɔp kɛ 10 a wä kä 15 rɛy thiec jiɛɛn kɛ ɣöö ci gatdiɛn cɛ dhɔl duël gɔ̱rä da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ näk. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn kɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gatdiɛn cɛ dhɔl duël gɔ̱rkä ti cuɔp kɛ ŋuan cɛ kɛ näk. Kä cɛ nɛy ti cuɔp kɛ bärɔw cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱a̱th dan cɛ na dua̱c mac thi̱n rɛy duël gɔ̱rä. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl inɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, kä duɔ̱ɔ̱p jɛ yian kɛ dieth kɛ mɔ, kiɛ man kɛn gua̱n ɛŋu mi yian kɛ kɛ, ban jɛ liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä thɛnydɛ, ca lat inɛnɛ. Ca lat in ɣöö ca dieth gatdä, ti ci gatdiɛn cɛ dhɔl duël gɔ̱rä ti cuɔp kɛ ŋuan cɛ kɛ näk, ca kɛ yiɛn kɛ run 10 a wä kä run 15. A lo̱ bikɛ te rɛy thiec jiɛɛn kɛ run 10 a wä kä run 15. Kɛ ɣöö cikɛ gatdiɛn ci kɛn ɛ ko̱k mac kä cɛ naath wä näk kɛ jɛ. Gatdiɛn ci kɛn ɛ ko̱k mac kɛn dieth gatdä ti̱ti̱. Ɛŋot gatdiɛn kɛ kuɛɛr. Cu kɛn ɛ ko̱k mac kä kɛn mac ɛmɔ kɛn ɛ tɔ̱w ɛ gɔaa, cu gatdiɛn cu mac cu jɛ ka̱n kä cu naath wä näk kɛ jɛ. Ɛn gatdiɛn ca yiɛn kɛ pek tekädɛ. Gatdiɛn ca yiɛn kɛ pek tekädɛ, ɛ ni kɛn dieth kä rɔ̱diɛn, ala dieth gatdä man kɛn gua̱n, ɛ kɛn ca kulɛ yiɛn ɔ kɛ run 10 a wä kä run 15. Kä mɛn ca ji̱ kä kɛ mɛn yian kɛ kɛ, ɛ ɣöö kɛn ci kɛn gat ci kɛn ŋi̱eec ɛ jiäk, bi kɛn ko̱k ni mac, bɛ na bɛ kɛ wä näk ɛ jɛ rɛy duël gɔ̱rä, ca kɛ ka̱m run 10 a wä kä run 15 ti bi kɛn kɛ nin rɛy thiec jiɛɛn. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔk kɛ rɛy wec kä Michigan, USA, la United States. Ɛn gatdiɛn tëë kɛ run 15 gua̱a̱th in näk kɛ naath thi̱n. A wa tëë rɛy thiec jiɛɛn tämɛ kɛ run 12, kɛ run 2. Run 2 tɔ̱ tëë rɛy thiec jiɛɛn kɛ jɛ. Kua jɛ lɛ pay luk ɛn tämɛ. Gaat duël gɔ̱rkä tëë kɔn tëë näkä gɔ̱rkä rɛy duël gɔ̱rkä mi cɔal kɛ Oxford High School. Ɛn Oxford High School jɛn gua̱th dan näk gat ɛmɔ kiɛ gat tɔr ɛmɔ näk naath näk kɛ thi̱n. Ɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ run 15 ala run 10, run däk kädɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn gat tɔr ɛmɔn. Jɛn nɛy da̱ŋ bärɔw kɔ̱kiɛn cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t, gua̱th dan ɛn duäc ɛn a mac thi̱n. A jɛn dan ɛ ci tuɔɔk. Mɛ dee kɔn kul guic gua̱a̱th ɛmɛ, duŋ mi ŋuɔ̱t ɛ ti kɛ ŋuɔ̱t ti la̱th kɛ lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn. Ko gat mi cɛ jiɛn kä man kɛn a gua̱n. Dee kɛn a gɔ̱r piny kä kumɛ ni ɣöö gatdɛ mi ciɛ gatdä. Kum wëë mi jiäk la̱t ci kumɛ kä bi thiec. Ba cu kɛp kumɛ kä bi kumɛ jɛ yiɛn, kiɛ bi kumɛ jɛ lät kä mi dan lätdɛ. Ɛn tɛm ba gat ba jɛ ko̱ŋ mi jiäk kä bi gat kiɛ kuanɛ kɛp, kɔnɛ kɔn la Nuɛɛri gaat kɔn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Mäthkɛn kɛ kɔaŋ kä mäthkɛn kɛ taap kä kɛn i̱ kɔn la ko̱r ɛ kɛn kɛ mal a, kɛn kɛ mal a tok. Ɛn tɛm mi ci gat mi jiäk la lo̱ŋ cäŋ cɛ wä näk ni raan. Dɔ̱ŋ ba bi ka̱n ni ɣɔk kä nɛy diaal a ci ciɛ mani. Kä jɛn ɔ ciɛ mani jakä mɔ kä ba wä wi̱i̱ car bi di jiäk bɛ kɔ lat. Bi riɛk mɔ bi tuɔɔk ba bi ka̱m jɛ nɛy diaal kɔn in te kä community ni mɔ kä Nuɛɛri. Kɛn dieth gan kɔn kulɛ tek gatdiɛn, ci kɛn gatdiɛn jakä ja yɔ̱ŋ, ci kɛn gatdiɛn jakä ja ɣöö ba gat mi jiäk, lo kuël ɛ ŋɔak, to̱l ɛ duël. Bɛ kɛn ɛn ɣöö ci kɛn i̱ ti kɔn ba yiɛn ɛ pa̱nykiɛn. Ba wä go̱r ɛ wec kɛɛliw, ɛn ɛmɔ ci ŋuɔ̱t mi gɔaa, ŋuɔ̱t mi jiäk. Mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ nɛy ti ti, ɛ ɣöö gatdiɛn ci kɛn ɛ ko̱k mac, kä cɛ naath cɛ kɔn näk, ca kɛ yiɛn kɛ run 10, ɛ wä kɛ run 15 kɛn dieth pa̱nykiɛn, kä ca gat puɔ̱nɛ ca yiɛn kɛ pek tekädɛ. Ko cɛ raan cɛ jɛ näk. Gua̱a̱th mɛ tämɛ pek de ɣöö mi ca raan, mi ci gat raan, cɛ raan cɛ näk. Ba yiɛn jɛ kɛ pek, run di tɔt, man kɛn gua̱n thil mi naŋ thi̱n ko bi kɛn ŋa̱c watkiɛn kɛn ba ɣɔk ba kɔ jek kä jɛ. Bi kɛ ram mi mɔ ci ti thi̱n, mi kä tin kɔ jiäk kɔn lät cieŋ gatdiɛn kɛ, ba jɛ wä naŋ thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɔɔt ɔ lot. Ciaŋ culture kɛn ɛmɔ kɛn wäri, mi ca guic kɛ jɛ kɛn cieŋ ni kɔ̱kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɛn gɔaa. Nyuth yɛ gɔaa ɣöö ci rɔɔd biɛ wi̱i̱ a dali, kɛn yɛ kɔ̱kiɛn ti kɛn ti ci ti rɛy ri kä mi naan in lätdi. Nɛmɛ ɛ jɛn daan in näk Nuɛɛri lo̱ŋ kɛ ɣöö Nuɛɛri mi ci kɔn ku kɔn guic kɛn culture mɛ ɛn tämɛ kiɛ ta̱a̱ la̱t kɛ mɛ gua̱a̱th mɛ. Nɛmɛ ti human right mi gɔaa ti thi̱n kɛ ɣöö ji̱n gat mi ci moc kɛ mi muɔ̱th muɔ̱th jɛn ɣöö dee rum jiäk dee la̱t ba yi käm ni ji̱. Kä gat mi ci ɣä kual bä ba yi käm ni ji̱ bä ji̱n man kɛn gua̱n ba yiɛn kɛ pek tëëkdun. Kɛ ɣöö nɛmɛ ci accident, ba lɛ wä lat ɛn ɣöö jɛn i̱ cɛ mac jɛ gɔn i̱ cɛ mac jɛ duäcɛ kui̱cɛ ni ti ŋäc kɛn mɛn daan lät kɛnɛ. Jiɛn rɛy duël gɔ̱r kä cu mac ka̱m raar kä cu naath cukɛ näk nɛ ŋuan kɛ nɛ bärɔw ti tekɛ bo̱o̱t nɛ ŋuan cɛ kɛ näk. Ɛ jɛn mi ca gaatkiɛn ca kɛ yiɛn, ca gatdiɛn ca yiɛn kɛ pek tekädɛ kä ca man kɛnɛ gua̱n ca kɛ yiɛn kɛ run 10 a wä kä run 15. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn daan yiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö ca dieth gatdɛ ca kɛ yiɛn kɛ run 10 a wä kä run 15 kä ca gatdiɛn ca yiɛn kɛ pek tekädɛ kɛ ɣöö ci gatdiɛn cɛ nɛy cop kɛ ŋuan cɛ kɛ näk. Ɛ jɛ lɛ daan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, ban lɛni ji̱ kä mi dɔ̱diɛn bɛ tekɛ mal, bye bye.